awe atkok ai wale mulatinya kuten ai ngwe mutato ai wale mulatinya kuten ai ngwe mutato kubana akome Mr. Abelecha ai wale atkok and these studio products moya wanga moya mina wakana kana be moya wanga moya mina wakana kana be kunene nisuti sampela abanhlamule mina amoya mina wakana kana be kunene nisuti sampela abanhlamule mina amoya mina wakana kana be baba imani wa perfecto ila kusitiva mino ekana vimeze nanilenzeni kama yena shanake ekinaye babo washaniseka manitwa anishitwisisikate afohla makwate ayaya umajo alwela bana bayena eka mwina masungu katini madoda inganifuna nimpela imani wa importanti eka mwina masungu katini madoda inganifuna nimpela imani wa importanti ikusha nibaba moyeni wango ifuneni mwino ikusha nibaba moyeni wango ifuneni mwino antise ya baba mara mwachaveni mwina ulabula antisa ya baba mara mwachaveni mwina ulabula ila wapchati mkwalidi dasa kwa jengo majami inistabe na mladiyu angata sile mba sile mba sile mba takula ila wina mlela lesa munga kuholesa ali idiwanile fuzi atko ziga koma ema takula laicha wayito mtoki medelo ni madrams ala ne chuta na maniga sol police takula sile watu tag rwa dige mba chasa angante silembo tegata silembo angante mtaheketa kwa amda tukana yona majabi na mkwaga ngambo mara msabeta mso awe takula bakupita mkadien babo ai awe chep takula bacha we wai logili awe kasi sosesi fukoveka mwana mamo mulatino akamani na babo mina ni mwana mamani iyena wa importanti loku wona kushanseka lana kamisa vale fambeli wa imamani wa wena utabona mashangu papaye ashingeni ya kufoka savana shoda kwa tena shia teka madashta ata kuyandela mbinga utadwa kubaba utamukumula mama aloko yosala na mane ashavisa shimati aunda vana vayena meni konesa kutala mama mamani wakatalela amana bakutala baperdere ticho bangenatiwo bafeli wile mamani batakumakuhlaisa maralogo usala na mane washifunda shikola utleueta mamani wakatalela bana kasi apopo ya shingele alogo seba isosele kahle madrashta akubana bawena banshupa futhi mitafamba mina lokubana bawabamedla sosiya akubatekele nyini wa vona xi anilekari wa hanya va tirha wona ku delela lwa bana leswiya mamani wakatalela bana mamani wakatalela bana baba imani wa perfecto ila kusitiva mino eka mana baba imani wa
swivutisa mpela a va ni hlamuli mina a moya wa mina kanakana mpela kunini ni swivutisa mpela a va ni hlamuli mina a moya wa mina kanakana mpela akamani na baba mina ni vona mani iyena wa importanti loko vona ku xaniseka lana ka misava leyi fambeliwa hi mamani wa wena u ta vona maxangu.